ជម្រាបសួរអស់លោកស្រីប្រិមិត្តមិត្តអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃមុនខ្ញុំបានអានសៀវភៅស្រីហេតុតាបតេសចប់ភាគទី1ដែលនិយាយអំពីការផ្សាយគប់មិត្តបាទពេលនេះខ្ញុំមានពេលសូមអានវគ្គភាគទី2បន្តទៀត ដែលនិយាយអំពីការបំបែកមិត្តបាទដូចនេះសូមបងប្អូនប្រិមិត្តមិត្តអ្នកស្ដាប់តាមដានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាភាគទី2ការបំបែកមិត្តកថាមុខ ហេតុតោប្រទេសភាគទី1ឈ្មោះការគប់មិត្តដែលផ្សាយចេញទៅហើយទទួលបានការនិយមអានគួរជាទីពេញចិត្តការនិយមអាននេះជាវត្ថុបំណងដ៏ប្រសើររបស់ខ្ញុំទុកថាខ្ញុំបានបោះជំហានទី1ទៅស្រេចបរិបូរហើយថែមទាំងនាំឲ្យខ្ញុំមានកម្លាំងព្យាយាមសរសេរតទៅទៀតមិនតិចឡើយអស់លោក អ្នកអានខ្លះកាលអានរួចហើយពោលត្អូញត្អែថាហេតុតោប្រទេសនេះល្អណាស់តែពិបាកអានហួសពេកហើយមិនងាយស្ដាប់សេចក្ដីបានផងព្រោះដេដាស់ដោយពាក្យសំស្ក្រឹតនិងពាក្យមានអាកំបាំងជ្រាលជ្រៅខ្ញុំឥតប្រកែកទេយល់ព្រមតាមពាក្យអ្នកអានទាំងអស់ តែនៅក្នុងរឿងនេះខ្ញុំនឹងពិភាក្សាថាលោកអ្នកអានទាំងឡាយភ្លេចថាខ្ញុំជាអ្នកប្រែទៅហើយមួយទៀតខ្ញុំជឿថាអ្នកអានទាំងឡាយគង់មិនភ្លេចថាធម្មតាច្បាប់ឬសុភាសិតដែលជាទ្រឹស្ដីសុទ្ធសឹងមានអាលជ្រាលជ្រៅមិនមែនអានហើយភ្លាមយល់ចូលចិត្តស្រួលទេ អ្នកដែលខ្លាចគេបន្ទោសថាខ្វះការសិក្សាតែងព្យាយាមអានមិនលះបង់ចោលអានហើយអានទៀតខំប្រឹងអានដរាបណាទាល់តែយល់សេចក្ដីដូចគេទ្រាំលេបគិនិនឲ្យជាគ្រុនដូច្នោះដើម្បីដាស់តឿនស្មារតីអ្នកអានទាំងឡាយខ្ញុំសូមនាំនិទានខ្លីមួយទុកជាគតិប្រចាំជីវិតថា កាលពីព្រេងងាយកន្លងបាំងបាត់ស្ងាត់យូរយារណាស់មកហើយកាលនោះអសុរនិងទេព្តាយកនាគវសុតៈជាព្រាត់យកភ្នំមន្ទរៈជាស្នូលយកអណ្ដើកអវតារនៃព្រះនារីជាអ្នកត្រោភ្នំមន្ទរៈ ហើយបបួលគ្នាកូសមុទ្រទឹកដោះយកទឹកអមរិតតាមពាក្យយើងសពថ្ងៃថាអសុរៈនិងទេវតាទាញព្រាត់ការកូទឹកសមុទ្រទឹកដោះនេះប្រើធរៈវរៈអស់វរៈកំណត់1000ឆ្នាំទើបបានទឹកអមរិតបុរាណខ្មែរយើង ធ្លាក់រឿងនេះឆ្លាក់រឿងនេះនៅជញ្ជាំងថែវនគរវត្តខាងកើតពេញផ្ទៃថែវធ្វើមុខមាត់មេតសុទ្ធតែប្រឹងមានធ្វើអសុរនិងទេព្តាមុខមាត់សម្បើមរៀងក្រអឺតទាញក្រអឺតក្រអឺតទាញព្រាត់នាគទៅគ្រប់ទ្វារនគរធំ ទៀតមិនតែប៉ុណ្ណោះទេសូម្បីរូបសីហៈឬឆ្មាំទ្វាគោបុរៈក៏មានអាការៈជាជាងប្រឹងប្រែងទាំងអស់មើលចុះមិនមែនទុនល្វេតល្វន់រេទៅតាមខ្យល់ទេ
tiếng ốc nít chỉ rụp hiếp xâm đại anh phó tăng phía dìm nâng tha một bố này đôn ta nơi xâm mây nô cô bọt. Bởi dương bố chỉ phở hát phó cua tục chia cực tại ban chỉ cua prần rử tế. Bố đôn ta xuất tại prần tiếng ốc. Nít chỉ hệ tao bật tế phía bì chmua ca bồng bại mật. Chia chùm hiên tí bí để bóp sai bèl nì. Khi nhóm, miên sĩ kè đầy, xong khâm thả phía tí bí nì, nâng tụt tuôl, ban ca nì dùng an cua chỉ tí bênh chật đôi phía tí mùi đại. Nơ xoal bí phía tiết đè nâng sai nô khôn nông ả nà cốt, chạp chạp nì, khi nhóm phầy xóc xóc nông phu krai mặn bán, bọc phong chùm hiên tí bay nâng tí buồn. Tổ mục tiết rùi. Tha bậc nhóm ai nâng tớ bán khá nhóm nâng rì rê sở bài chết bước vật thọ bùm nón rồi bọc nhóm nâng xâm rạch ổ hỏi. Phía tí bì ní. Khá nhóm tốc chìa tí rùm lực đo cá chăm vô xa ổ trê miếc khá nông chân nam khá tô xạ bút xạ rạch bí bọn buôn rồi cao sở bầy. Xôm bởi chìa chôn khám ai tiền mũ, bàn bởi cóp đôi sẽ kỳ sốc, sẽ kỳ chìm rãn cực bởi cả. Vọt ồn nà lòng, thay tì prắm. Đọc mũi chân nằm khao, tô sạc bột sạc rái bì bón, buồn rồi cao sụp bấy trâu nâng thay tì mô phây prắm mũi. Khai tọ lá chân nằm mũi bón prắm bù rồi ha sập phị khổ. Bạn khách vi rời dạ bọn địa tạo. Ca bọn bạch mật. Ca nó bạch riết chập cổ mà tiếng lai trung tra xua mà ha bọn đất vi sẵn mặn thả. Bọn bất lốt ai dạ. Lốt bán bọn riêng khá nhóm. Tiếng ở ban chế đăng rương mất lộp cứ ca cúp mất chóp sạch hời ấy lâu nỉ dương nhóm chồng sạch rương sổ hồ tây tạ cứ ca bài mất chia lùm đập to tử xôm lộp riêng rộp rương nỉ ôi tiên dương nhóm bàn sạch. Mùa hà bần đất vì sân ốc mắn, bàn sẽ đáp rẽ bần tùl bà rì cổ mà tiếng lai nụ hỏi krap tùl thả. Bà đủ chân này xôn trung tiếng lai, rôn chạm sẽ đáp tùl bà mừng cùng, nâng bò rà nế rương sọ hô thay thạ, cư ca bòm bay mất thoái đôi miên sáu khẳng đám mà bọt thả. Mùi, sẽ cái đây sân ai hà sân ớt sân áo đo bà xá, cầm bông thơ, cầm bông chồm rán lang rồi viên sát xây hạ. Nâng cô ước sập hạ. Nước nông bầy mùi. Trời cho chọ là mốp chỉ nẹ nhung nhung mầm bạch. Ôi đó sẽ cái đây vì nì hôn trái. Bởi hệ của ma tiếng lại trác xua thả. Rừng nụ ta đôi mà đếch. Mô ha vì sân ốc mô. Mô ha bần đất. Vì sân ốc mắn. Crap. Tu đôi to từ nì. Cả tha tì mùi, rương cô ước sập hạ, cho chọ bí, nâng sạp xây hạ. Nốc nông bỏ tế, tạ sân nạ bọt, miên nô cô mùi chmô sổ văn vật tẩy. Chia tì ả sài nâu nây biển nịch mà nẹ chmô. Vạ thạ mà nạ, chìa nẹ mên trọp chả ẩn. Biển nịch, vạ thạ mà nạ. Xôm bay miền trọp sẵn kia sẽ đọc sẵn nông được chứ nó có đấy. Cá bờ khơi nhiệt sẵn đàn đọc tay tiết bò rồi bồ đòi trọp ảnh này. Ảnh nón. Ảnh nón cắt thạc. Có miền cùng nịt nâng sát xoay như rốt trọp sẵn bạc có cùn. Ôi răng rứt tại miền tràn thèm tiết bộ thả. Tí bì. Nó đã chân đôi mặt đách.
Cao cổ lệch mơ tư khẳng cỏm khơi chun tròn tiếp chiến khuôn. Mình lăng chỗ út an thạc luôn thông mà hẹ mỉa. Tại cao cổ lệch mơ tư lỡ khơi chun tròn khu chiến khuôn. Tớp đằng thạc luôn chế nẹ cổng sót cải lệnh. Tị bầy. Nà rạ chun na miền trọp xâm bạch chả ơn. Nà rạ chun nu. Xâm đầy xâm sầm đấy sầm lấp bè prum bàn bè prum mùi có nơi tai miên kê của rục bô chìa sầm an đoàn tiệt bông bồn tị bấy nở rạ chôn ná miên trop sầm bạch trà ấn nở rạ chôn nụ sôm bay sầm lấp bè prum mùi có nơi tai miên kê của rục bô chìa ai nở rạ chôn cây cỏ xôm bay miền vùng bà cổ cung phố xma nâng vùng bà bạc chăn tạ rì chì vùng mũi nọc nông bà tế hẳn đi rì thị ní chì mô bà đi bà tế thàn thật nơi chân lọt tình lệ cung kia nâng dù mà nì sọt thang ngày nọc nông khai đồ áp tò mô bà rì chì vùng ní thoi à nà khai từ đò cả rộng xét hai tăng rì thịnh ní chia lùm đáp nơ ân trầy dạ pros hạ smẹ ni bỏ rạ nâng cao xong phì chẳng bạc bát chẳng tắc có nơ tài kê mờ nghỉ tí buồn lẹ smì nâng mình này thá sầm nàng rưu cả trọp sầm bát. Lẹ smi mình đài rút từ rốt nở rạ chôn đài ất sẽ cái đây prang prang chơi chỗ vùng quen chưa lửa prang Việt Nam nâng mình miên phía diệm tỷ đôi bà bôn khmênh mình áo bơ nâng bà đây chắc chỗ rìa được chân hồng đài. Tí pram phía vẹt chia bọc cổ lọc chân mũi ca sạp cốc sạch trái ca mỉa mũi phía vẹt chia bọc cổ lọc mên rốt tràn mũi tốt bà mũi bọc cả này chia cương tùm liệt bóng nở phía vẹt này khuôn chia thủng tí bà mũi nở rạ chôn na mên trọp xâm bạch tịch tuổi xâm quál khuôn mên trọp xâm bạch tràn mên khom rốt to tự tiết bẹt bồm đai chìa nẹ có sang trọp xâm bát, mình prôm chìm ra ơn trọp xâm bát ai nở ra chân nụ tế. Tí phạm phì con mình ổ xá, mình chỉ tí cọp chật. Mình miên vi rầy dạ, chỉ tí lọ lơi nây sật trừ. Xôm cùng ai sật trây nà mùi bằng cách con bạp ní ai sọt. Tí phạm phì bộ cố gọc bây xoay rộp trọp xâm bạc. Mình toàn bàn gọc bây rẻ xa trọp xâm bạc để rộp bàn hỏi cùng ôi phát tên ốc tờ vịnh. Phát tên này mình lại thả bạc bóng á bọn tốn. Phát tên ốc tờ vịnh gọc bây có phun trọp xâm bạc để rẻ xa nụ ôi chùm ra lãng tôi bộ vị có bấy tục trọp xâm bạch nung đang chùm ra lang hai không phanh chập khẹt. Phanh chập khẹt nâng mình này thả đầm bòn đỏ sọc xem sáng. Cô cao bạch nha trọp xâm bạch đang mình toàn bán tay bàn trọp xâm bạch nung một đòi ca dục trọp tự tẹt. Ai trọp xâm bạch để rốt bàn hỡi và mình đã xa tục đổi mất chọn tế xung bấy miền trọp cọp tục chia cổng nọc tràn phần na cọ nói co nâng quỷ niết tự ả tự ảnh mùi tiết trọp xâm bạch đã bộc côn mình thơ aoi ban chùm ràn tràn làng tế có tay tại ơ tơ bần tích mà đòn bần tích mà đòn cục cà đôi chìa ca ơ này thăm bần tọ thần này trọp xâm bạch đi ai bà tục ba bọc côn mình chai chai chia tiền ở ban chia xa thê rần nạ sọc đò chôn đò tế tế có à xa bong sọc xôn tổ tế bố thả trọp
để kê mình ôi tiền rư bò rì phô khuôn ảnh miên bà giói ở vấy ta chế đăng cùng phì để ca thô ả à. Bà kê mình có thể bạc tạm ta miên bà giói ở vấy rê phùl để kê mình dục từ chế băng to su sự trừ ta miên bà giói ở vấy khuôn dường ba mình tuôn miên hình tri và hỏi ban bọt hồi ban bót thể ta miên phải giỏi ở vậy ti đồng tức sọ mùi đầm nọc chê lùm đạp hai pinh của ông bạn nít chìa cương ốp bổng má này ca riêng xót vị chìa ca pro tử bạch thỏ nâng ca sần xóm trốt sần bạch ti đọc mùi chỉ vứt nở rắc chôn nả đang bật ta rồi ôi ngay bỏ rứt còn lòng tư tự tệ đòi mình ban bò rì chạc trọp luôn anh chỉ tiến nâng bò rì phốp bòm pinh tây luôn anh tế chỉ vật nở ra chôn nút đôi snob chiêng đại xông bay ruột đọ đồng hàm trên chôl có chút muốn thả sạp viên nịch vẹn bên này vẹn thị mà vẹn thì mà cất khơi được cho nó hời có promo tùm nền xinh xinh tục bênh rồi tệ hơi vô khô ô sự phạt tàng bi cử con tập cả nâng xoành chi và cả tự tầm thư đồng nở trên tư bỏ tệ các xe mì đồng bây thua chùm nuôi bỏ thà đọc bì bộc quần cao khơi ca o này năm bằng tọp nét nâng ca pun này còn đĩa hơi cọp bầy răng prai nhỏ cao bờ giỏi ro rò thay đòi ca oi tiền đòi ca sắc xa cơ buồn khnạp nâng đòi ca thưa cả nghĩa đi đọc bầy phía vẹt đôi mà đách để hao thả thôn nát xâm rạp nẹ miên xâm mặt tập hiếp tì ná để hao thả chân ngay nát xâm rạp nẹ miên chia dìm chả ấn bỏ tế ná để hao thả chia bỏ tha bỏ tế xâm rạp nẹ miên chùm này vị trí chôn ná để hao thả nẹ còn điên xâm rạp nẹ miên prey ở viết còn tiệt chôn ná để hao thả nẹ còn tiệt xâm rạp nẹ miên prey ở viết khả năng đã bình định chạy và thẳng mình nặng thưa đồng nở cho chinh từ đo prey thông tụ nực cùng tu đặc cùng tham ngập mùi chỉ cố thân nặng cô ô sức phạm xong phi và cả plot chương đùa bạc lơ mà kháng đa từ một mình rồi về nick chạm vạn mình nặng chạm vạn thạm mình nặng khơi được cho nó hai rồng bưng cực thà tí đập buồn chun nhẹ chết đăng nít để xa là bong thơ chỉ diêm kháng nít kháng nút lông mơ tư cho cái Paul đã trở bản nô bệnh phụng lộp lý khất tục đòi đất cho không chất rùi sạch hời chân nhạc chết đăng lý tử xác là bong thơ chi diêm kháng lý kháng nô lông mơ tư cho cái Paul đã trở bản nô bệnh phụng lộp lý khất tục ỏi đất chóp không chất rùi sạch hai. Tí đọc bàm, sẽ cái đấy xong xài stẹt stờ chất chia ca ngò hôn tà rái đo xa rập bơ ca nghe bộ cổ lô có bấy lẹ bóng chào. Ỏi ọ sở lạ tử, bố thả ca lô bờ lẹ bóng sẽ cái đấy xong xài stẹt stờ chất. Hỏi, ca xong rạch khôl bởi dọc nâng ca bạc gót từ tam rộp biếp. Lúc bị cha rằng là khơi chứ ba được chứ nó hỏi về nịch
chạ vạ thầm ạ, chạ vạ mần ạ. Tục cô u sập phi, tục cô u sập hạ, sạ, sọ, sạ. Sinh chi và cạ chào là nơi nề bề nụ. Đào cắt, tự căn nụ cô. Thô bộ, bộ rấy, rốt tình. Rốt tình cô u sập hạ. Miên rụp thọt mong muốn ban mùi giúp một tâm chùm nụ hai thơ đồng nào rồi hốt tỏ tử ai cô sinh chi vật cả cao đà kê bọt bọng trao hời tự bạch không đà khoát khoát tại chương bị khoan khoản rốt xì có ba tí ni tí nụ chuyện chấm chỉ vật bố thả xung bị lịch lung nông mùa ha xa một rư thẻ cho bi cầm bụp nụm rư có trư niệm tạc xạ cả tạc xạ cả nâng chí mua sạch niệm miền mà hạt tật lăng bụng cài niệm tạc xạ cả chắc ba mình toàn đòi cao xa lạp tế ai dụ nơi ta rẻ xa chỉ vật tệ trê dạ ôi ruo to từ bàn sát lột xông bay trơ xo mùi rồi phải xo nóng thân ú bằng phốn ba mình toàn đo cao có mình sạp bà đo cao mô ra nạ hơi sọp bà mút đòi sư bơ bằng tích có mình rùa đài để dân toàn đo về thử slap vì mình ấy tê tôi cố thân nạ mấy cơ mình slap đài tại vì đo về slap hay một đợt sư bơ mình tích có slap đài tí đọc bầm bì tí đọc bầm bầy ở vầy mũi mình miền kê rẻ xá tại miền bôn vì sna chui rẻ xá có ai thật thê tự bàn ở vầy mũi miền kê rẻ xá lò hỏi tại bốn vị sản ám mình chui rẻ xa phong có vị nì on trái từ bán priếp đôi nà rạ chôn nà nà thả. Kế bỏ bóng cháu còn đáng prê trở cung mên chỉ vật ruo bàn. Ai nà rạ chôn đại kê rẻ xa bởi giáp bởi giải nơi tài khổng phát tết có slap từ bàn. Khổng thay đa còn lòng tư chia lũng đập. Cô ưu sức phạm. Sinh chi vật cả. Đào xì smau chi à hà có bài mọt tân tam tùm nưỡng chật. Hơi à srei nơi khnông tì nụ. Lang sạch chiêm thoát thung mòm muôn miên cầm lăng khliêu khla hàn. Bao lột lên cảnh trẹt, cảnh trạc cảnh trèn. Rô loàn lư cơn con rùm phường prầy. Miên xảy hạ môi chmô băng lạc cạc. Chia sạch đạch. Chia sạch sạch chạc tộc bạc. À srei nơi khnông prầy nụ, đôi sẽ cái đây sốc khnông riêng xâm bạc để khluôn tăng chứ bằng dốt ban đôi cầm lãng đây khluôn rốt thả. Đi đọc rầm buồn. Mà rất tàng lại, mình thơ vị thi bôn áp vị sai ở xây hạ tê, xây hạ ban riêng. Ban chìa thông lơi buộc sát mà rất đôi cầm lãng chia diếm lấy khluôn ảnh. Ngay mùi băng lạc cả sẽ tập đa chinh tờ rộp phát tức nơi khói sân dạng một nìa. Cô phung tại đá tử, bàn lưu xâm lệ như rô rùm phong phẩy hạt rô chìa mùa hà mê cổ hâm krill. Cổ hâm krill. Cổ krill cổ krill. Rốt khó nâng sọt tức chọt một. Sọt thẹt chọt một. Lúc lưu xâm lệ lúc lưu xâm lệnh rô nụ hỏi khay tọ slot rùm thuộc chất mà hệ mìa mình hiên chốt tử thập tật có vớt trở lọp thoi từ ti lùm nở khuôn ảnh vậy kết bị cha rà nà mơ mình vô tha chia xâm lệnh ở vầy sóc có ổng quấy nữ nghiêm ngặt mình mót cò lại cả nụ miên kẻ trọ phì môi chmô cả rạ đặc cạ
môi tiết mua tạ mạ nạc cạ chìa khôn một trầy cha này xây hạ nục nục nông ti chật nục đài khơi băng lạc cạ còn phung ẩn khuây vị tạc cạ trò măng trò mời được chứ nô chìa chọ tạ mạ nạc cạ xua tờ căn chìa chọ tạ nạc cạ thả chìa chọ cạ rạ đạc cạ thả nè xâm lạnh cạ rạ đạc cạ mà chắc dương sợi tập miên rương ở vầy tứ hai ban chia mình thật hai vươn trở lọc một quên sắp tại nhóm nhô rừng thuật xin chức xin chứng xin chốc xin chừng ông quý nữ nghiêm bắt một bắt cô được chút nó để chọn các rạc đặc cả sloi thả hai mình tạ mạng đặc cả tam chật nhóm dân mình trơ sai cúc mà chắc nịt tê bà túc chìa miên rương ở được cho nó cả là ứng miên phải do cho quấy nâng chui vô cả xã ấy lớn đi công tự oi pra lo chỉ chiêng mà chắc dương mình miên lẹ cả nạc phơi chỉ mê ba kể tê dương mình miên tô khóc ở vầy xót sắp tại mơ nghĩa bằng đánh bằng bo bằng bong dương mình đang nức nia dường sọt dường ruông sự cái đầy tục thông dạng đi một ốc cả du chia nát một hời cru thả tí một hầy chô mờ của anh cha nẹ bầm rả cho chất phơ khnhom bầm rả kê pruh tae chong ban trop manu lung ngong cho chất bầm rả kê rohot dol vinih isra phiep khluon ko mun tha ti 21 neak phơ khnhom bầm rả kê taeng thun trom lombak doy trochak doy khchol nang doy kamdau thngai ad min prayoy avay so ai nẹ bài không bổng bênh thò bà tốt chia lùng bà cung ban sẽ kể đầy sốc chiếp hòl tì mô phây bì ca tăng khuôn mình thơ chiếc nhóm kế tại bàn phòl chia sẽ kể đầy sốc đó chì vật bà chôn nà prôm nơi khôn ông ẩm nái kế chôn nụ chmô thả miên chì vật ru được chứ nô ta chôn nụ bạp nà tờ bình nổ đại chúng muốn thả sập tim một phây bảy một nè từ cao lạng nị dây từ nữ ở sự nghiệp nị chia sầm đầy nẹt thông miên trop sầm bạch nị dây lên chia lập bài anh chấm bùa nẹt cầy cò chia khi nhom bầm rào đây sẽ cái đây bật nà trop chấp trop bạch bàn hời tim một phây buồn chôn áp ất bà nhả sầm răng khuôn hơi sầm răng tiệt tốc bồm rong gron tai bồm rá chôn đỏ tầy chiến niệy pruh bà thna trop đôi sạch đấy đôi sạch trái bà mịt tốc tài khuôn oi lỏ tốc sầm rắp tai bộ rõ tí mô phây bàm chả vai niệy tai gỡ lê sầm lăng mờ ca khó chì cồn mình bò rì sột chỉ pro cổ đây này khi nhóm bầm rả đòi phânêch nả nẹ bầm rả tay như rùm bây mở phânêch nụ nây mẹ chắc đòi chả ẩn tí mô phây bà mùi bà nơi trùm mưng mình nỉ dây chả ẩn kê tha là ngùng bà nỉ dây kê tha nỉ dây chả ẩn bê rứa cuột bà chế ọt thmút kê tha khai bà chế mình lứ kê tha nia phị triệt nia phị triệt nâng mình này tha tật cổ thọc tiệp bà nơi chất kê tha hiên bề bà nơi chứng ai kê tha miên vị nấy bà nơi chứng ai miên vị nấy kê tha nhớ nhớt nhớ nhớm bề xôm bây bè vô kỳ bè vô kỳ bè hệ số bông hồn cọp cọp chất mà chắc ỏi pinh bò rì bố mình bàn đài ao nọ nè tí chỉ khi nhóm bầm rào kê ní miên chỉ a cầm bằng chỉ riêng chữ
cua tọt slot nạt tả. Tí một hay bầm pì. Nẹ bầm rá lợt đáy xâm phép rút tay mà chắc krau. Lẹ bóng prán rút tay ca phê chỉ vượt mà chắc. Tụ tô rông sẽ cái đầy tốc thua này rút tay ra xa sẽ cái đầy sốc mà chắc. Áo ạ nì chà nẹ. Nhóm bầm rá kì. Mên ở vấy là ngốn khá thọc tiếp chiếng ní tử tiết nó. Chị chọ tạ mạng cần nạ. Tạ mạng nạ cạn nì dây cắt làng thả nè xâm lãnh. Piện ní. Nè xâm lãnh. Piện ní. Kế mình trâu dục một tục đặc nông chất sọt. Tê bụt thả tí một hơi bầm bầy. Hai đôi mà đạch. Có kế mình qua bay sai cúc ít ra chôn chia mà chắc đo bà xá. Bà mà chắc quạp chật hỏi mình vô bồn mạn. Mà chắc nâng bầm bình mình nô. Rạ thạ mình khàn. Tí một hơi bầm buồn. Bà mình nơi chìa sao và ca mạt. Ta nâng ban. Chàm rò xài khoan xoay tự chặt. Đau đồng nửa lơ chồng đoan khó. Miên phía chi kẻ chê lên trạ. Nâng con tọp chom rôm rung rương mô quỷ ná. Chờ chọ cạ rạ đặc cạ. Nì dây thả. Bà tốc chết được chứ nó. Dương mình trâu chua như rồi vô đây. Miên phải do dõi vây xâm rạp dưỡng. Cả chua như rồi vô không ca mình trâu chua như rồi vô. Miên tay sẽ cái đây vì nế sạp sồn chô mờ. Tí xàm sập. Nở ra chôn na chua như chết rồi vô không ca đây là mình trâu rồi vô. Miên tay sẽ cái đây xôn tố một bộ. Tí xàm sập. Nó ra chôn nà chuông chật rồ vô lông ca đa là mình trâu rồ vô. Nó ra chôn nốt nâng trâu để xa lập lơ phản đầy đôi vì nổ khlo. Khluôn đòi xa lập rồ chạp tiên xa niệt. Chạp tiên chờ xa niệt. Chờ chọ tạ mạ cẩn nạ cạ xua làng thà chốt rường nụ. Tờ đôi mà đách. Chờ chọ cạ rạ đặc cạ nì dây riêp rõp rạp thà. Cách tha tì phí hướng biển nó nâng sọ sọ. Và ọc quân bóng phôn xâm rạp ca sạch đạp. Ông nàn rồi bọc nhóm bên nếch nhóm xôm xe lê trâm nét. Lực rõi nhóm nâng an bần tò nở rương biển nó nâng sọ sọ. Bởi chai chun bóng phôn sạch đạp bần tò tiệt. Và bên nếch xôm xe lê trâm nét sẵn. Nâng chụp nha lực rõi tiệt. Xôm ọc quân, xôm chìm rịp liền.